Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi ada di Betawi Online Gallery. Ini katanya di sini itu merupakan offline store-nya dari betawi-online.com. Nah, saya di sini mau membeli pangsi untuk acara kartinian di kantor. Karena di sini lengkap nih. Ini ada pin golok, peci, gesper Betawi, pangsi, dan lain aksesoris Betawi katanya lengkap di sini. Oh iya nih, bener ya, di sini tuh ada pangsi. Ini pangsi merah, ini pangsi tuh biasa dipakai Bang Pitung itu loh, kalau di TV-TV kan, Haji Muhyiddin pakai pangsi juga. Oh ya, di sini tuh, ini juga ada gesper Betawi nih. Oh. Tukang bubur naik Vespa, naik haji nih pakai ini nih. Ya kan, Bang Haji Muhyiddin, tahu kan, masih inget kan filmnya? Oh, di situ juga tuh ada peci di sana. Yuk kita ke sana yuk. Wah, ini. Wih, pecinya lengkap tuh, peci merah. Kalau peci merah itu pecinya khas Betawi. Ini peci kembang kol juga ada di sini nih. Oh. Oh, ini pakai ini. Oh, ya kan, ganteng. Terus ini, oh ini ada pinnya nih, ini pin golok nih. Nanti ditempel di mari nih tuh. Ini ada penitinya nih, tuh. Sini juga ada pin kujang. Oh. Oh. Lengkap juga di sini. Tuh ada goloknya juga. Oh, ini ada tulisan tajam nih, tajam kali ya. Oh, goloknya. Kayak Betawi tuh. Pas. Ah, kita enak. Oh. Ah. Ini golok Betawi berarti nih. Ah. Oh, ini juga ada ini nih, cangklong. Nah, di sini juga ada sendalnya tuh. Ada sendal karet, ada sendal lili. Ini namanya sendal lili nih. Sendal aki-aki zaman dulu kalau mau ke masjid ya kan, pakai gini nih tuh. Pasti di masjid ini zaman dulu banyak banget sendal kayak gini nih, aki-aki pada nangkring berarti di sana. Ini juga ada tipe yang lain juga, juga nih ada beberapa tipe. Nih yang paling laku nih. Oh. Ya, cuman ada di betawionline.com. Oke. Jadi gini ya, nggak perlu repot-repot harus datang kemari, nggak perlu repot-repot datang ke galerinya, karena kita semua bisa membeli lewat offline. Oke, di sana ada di Instagram, ada di Tokopedia, Bukalapak, Shopee, pastinya ada di websitenya betawionline.com. Yuk, langsung aja di order.